Ina pheisin sāki kaji Bible text pāngarumsa. John kapi kasang 1 tuizā 5. Kahor china tangkhamangli horngasaka, kala tangkhamangna chili mamimirarmana. Khare Peter kapi kasang 2 tuizā 4 eina haophoklaga 10 eina tangda. Mikumona horkahaiya, kha Varena kapangkhui kahaiya aman kasaka lungwui Proholi rādalu. Nathum khalatta kharinga lungwui ngasāda, manglāwui shim sākālu. Kathara pāngmon ngasākhavai Jishu Khristawui mangā eina Varena khuisangkapai manglāwui hanphut chikatlu. Hithāda kapihaidalei, yanglu, aman kasaka ngalung akha ina kapangkhui, kala Zionwui akhoka sāda shuihai. Ali shitkasangbing ning makatatlākmara, ali shitkasangbingwui vanga aman saklāka, kha mashitkasangbingwui vanga kapikahai hithāda, makannāmana da shim kasāna horkahai ngalung chi phāmeikap kajiya akhoka ngasāhaowa. Khangateilila hithāda kapihaili, mibingli phei kaphok ngasakki kaji lungwui, athumli konglui ngasakki kaji lunghār, kajiya athumna kahāng makhanganāwui vang phei ngaphoka, chi Varewui kaphaningna. Kha nathum kapangkhui kahai miyur, wungnao sharpa, kathara yur, Varewui mibingna. Tangkhamangwui eina kahorli thānshokda awui matakhak kahai kahor chi hāshokkhavai nathumli hokakhuina. Atam akhali nathum Varewui mi mangasāsāmana, kha ara awui mibingna. Atam akhali nathum awui lukhamashan matheisāmana, kha ara nathum theihaira.